إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 46-гӀа аят. АллахӀ Дала кхидӀа жуьгтий буьйцуш хьадуьйцу вайна, жуьгтий Дала сурат Бакъара чохь бийцира. Церан къинош, церан гӀиллакх, церан Ӏесалла хилар, уьш мостагӀой хилар бусалбачу нехан. Оцу кепара Ӏеламчу наха ма-аллара кху тафсирашкахь, нагахь санна жуьгтий а, иштта жаӀар динехь берш а, цара шуна цхьа дика дахь а, я шу шайна деза бохуш, цара къамел дахь а, хаийла шуна иза бакъ доций боху Ӏеламчу наха. Уьш пуьчаш буттуш бу шуна. ХӀунда аьлча Дала боху: «لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». ЦӀаьллиг цӀа, цкъа а цӀа шуна реза хир ма бац я жуьгтий а, я жаӀар динехь берш а, шу дерзалца шайн дине. Цу кепара уьш хьуна реза маца хир бу гойту цу аято, нагахь санна хьо шайна муьтӀахь хилахь, шайн дине валахь, шайн ваша хилахь. Амма хьо шайн ваша хила ма-везара хилча, хӀетте а хир бацара уьш хьуна реза, хӀунда аьлча хьо цкъа мацах бусалба хилла бохуш. Аьлча, вуьззина шайниг хьо цара цкъа а лорур вац. Цу кепара Дала хӀинца кхидӀа а буьйцуш бу жуьгтий, Али Ӏимран чохь ма-биццара, хӀинца Ан-Ниса сурат чохь а. Иштта кхечу сураташ чохь а буьйцу уьш Дала. Сийлахь волчу Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه. И жуьгтийн динехь берш бу, боху Дала, цхьа нах, къаьсттина церан Ӏелам нах а, шайна доссийна долу аяташ Таврат чуьра хуьйцуш. Цара хуьйцуш долу аяташ дуьххьара муьлш ду аьлча, цигахь яздина дара церан Таврат чохь, вогӀур цхьа стаг ву, тӀаьххьалера пайхамар а волуш, цунна тӀаьхьахӀитталаш, цуьнах ийман дилалаш аьлла. Цуьнан куц-кеп дара цигахь дуьйцуш, цуьнан гӀиллакх дара цигахь дуьйцуш. Уьш цуьнга хьоьжуш бара. Амма иза шайх ца хилча, Ӏарбо хилча, Бану Исраилах шайх цхьаъ ца хилча, цара ийман ца диллира. ТӀаккха виънарг Ӏарбо хилча, аьлча, Таврат чохь ма-виццара вуьйцуш верг ву иза, и веана волу пайхамар. Амма цхьа хӀума ду, иза Ӏарбо ву, Бану Исраил вац, аьлча, шайн къомах вац. Цундела уьш хӀун дан хӀиттина? Цуьнах ийман дилла дезачу меттина, и элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куц-кеп, гӀиллакх дуьйцуш долу аяташ хийца буьйлабелира уьш. Цундела Дала боху: «من الذين هادوا», цу Бану Исраила, цу жуьгтех бу цхьа нах, «يحرفون الكلم», хуьйцуш дешнаш, къамел, элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьцна долу, и вогӀур волу пайхамар вуьйцуш, иза хӀара вуй шайна билгалваьлча, юханехь и бакъдерг дӀадоккхуш цара и аяташ хуьйцуш ду. «عن مواضعه», шаьш яздинчу меттера. И Тавратан аяташ хуьйцуш ду цара. «ويقولون», цара ала олу элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна цхьа омра дича. Масала, элчано боху цаьрга: «Ийман дилла». Ийман хӀунда ца дуьллу? Шуна баккъал хаа ма хаьа, ша пайхамар вуй, боху цара. Цара олу: «سمعنا وعصينا». Хаза хези тхуна ахьа тхоьга олуш ийман дилла. «وعصينا», амма тхо хьуна Ӏеса хуьлу, оха хьоьга ийман ца дилла. Хийла жуьгтий боху элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттар дала. Ала олу цара: «ХӀинца оха хьоьга хаттар лур ду, амма оха хьоьга делла долу хаттаршна ахь жоп лахь, тӀаккха оха ийман дуьллур ду», олу. Барт бо цара. ТӀаккха уьш дӀабуьйлла, хаттар ло, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ло. Хаттар ло, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ло. Хаттар ло, жоп ло. ТӀаккха тӀаьххьара олу цара: «ХӀан, дика ду, кхин цхьа хаттар ду шайн», олу. «Хьуна вахьйу йохьуш долу малик муьлхарг ду? Муьлха маликица йохьу ахь вахьйу?» ХӀинца меттахь шайн и барт бохо, шайна хуушехь догӀуш дерг муьлхарг ду? Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Жабраил малик ду-кх, Ӏалайхиссалам». «А, Жабраил маликица тхан дов ду, цуьнца тхан мостагӀалла ду, цундела оха ийман ца дуьллу. И доцуш цхьа кхиниг делахьара, ийман дуьллур дара оха», олий, дӀабоьлхуш. Аьлча ловш бу уьш. Хьо пайхамар ву, цу тӀе цхьа а шеко яц, боху цара. Амма хьуна тӀедогӀуш дерг Жабраил малик ду, цундела тхо реза дац. ХӀунда аьлча и тхан мостагӀа ду. Цуьнца мостагӀалла лаьцна цара. Иштта чӀогӀа Ӏеса, боьха, цхьа гӀиллакх доцуш, оьздангалла йоцуш къам хилла ду и цу хенахь, хӀинца даиман бохург санна. وعصينا, ахь бохург хаза а хеза тхуна, Ӏеса а хилла тхо, боху цара. Аьлча и гуттар а чӀогӀа галдаьлларг ду, хаза а хезча, бакъдерг тӀе ца лоцуш Ӏеса хилар. Аьлча хьоьх оха ийман ца дуьллу, ахь бохург оха ца до. Бакъдерг ала деза, тахана балийна даьлла хир ду царна цу хенахь и баьхнарг шаьш, хӀунда аьлча коша Ӏазапехь шайн богуш хир бу уьш, шайн жоьжахатин кхаъ баьккхина. И ийман диллина хила делира бохуш Ӏаш хир бу уьш хӀинца. والله أعلم. واستمع غير مسمع وراعنا. Тхуна хезаш дац, ладогӀа, хьуна ца хеза, وراعنا, тхо ларде. Аьлча гӀиллакх доцуш къамел до цара кхидӀа элчане, صلى الله عليه وسلم, гӀиллакх доцуш къамел деш бу уьш цуьнга. ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. Шайн маттаца хийца а хуьйцу цара, шайн маттаца шогалла йолуш, боьхалла йолуш бу уьш. Масала, элча волчу хенахь, صلى الله عليه وسلم, «السلام عليكم» олуш хилла цо цара. Аьлча валийла хьо, я цамгар кхетийла хьуна бохучу маьӀнехь. «السلام عليكم» олуш санна, «السلام عليكم» олуш хилла цара. ТӀаккха элчано, صلى الله عليه وسلم, «وعليكم» олуш хилла. Аьлча аша бохуш дерг шуна шайна хилийла бохург ду иза. Хьуна шаьш хӀун ду ца хаьа, шайн мотт керчош, салам луш санна хӀуманаш леладеш. Аьлча шайн матташ тӀехь хьагӀ ю церан. Шайн матташ тӀехь хьагӀ ю церан, ца веза царна иза. Царна-м и цхьаъ ца везна Ӏаш вац, царна кхин болу пайхамарш ца безаш хилла, уьш цара байа а байина, и вайна хууш ду, шаьш байина хӀумма эхь ца хета царна, я шаьш бехке ца хета, таханлерчу дийнахь кхаччалц хьабаьхкина бу уьш, шаьш и пайхамарш байар нийса хета царна, дика хета царна. ХӀара тӀаьххьара пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вен а гӀиртина уьш, дӀовш тесна цо цара царна. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم. ТӀаккха Дала боху: амма цара алахьара, аллехьара, ахь дуьйцург, хӀай Мухьаммад, тхуна хаза а ма хеза, صلى الله عليه وسلم. Хьуна муьтӀахь ма хили тхо, ахь бохург дийр ма ду оха, хӀун де оха аьлла, ийман диллахьара цара, и ма дика хир дара царна боху. ХӀунда аьлча дуьнен чохь, эхарт дийнахь декъала хир бара и нах. Дуьнен чохь, эхартахь декъала хир бара и нах. ХӀинца 1100 шо хьалхалера хилла долу къамел ду хӀара. Цхьа а шеко йоцуш цу хенахь хилла волу и ша а волу жуьгти велла. Таханлерчу дийнахь берш церан тӀаьхье йо. Уьш ша берриге цара ийман ца диллар бахьана долуш жоьжахатехь бу уьш. Богуш бу уьш. Коша Ӏазап ду царна. Амма таханлерчу дийнахь цу хенахь хилла волу ша верриге ва ма ву, ийман диллина хила делира шаьш бохуш Ӏаш. Амма царна и тӀаьхьа ма ду. Царна хаьа шайн жоьжахати хир юй, шаьш ийман дилла дезий, шаьш галбевлла дуй, шаьш галбевлла буй, амма хӀетте а ца дуьллу цара и ийман. لكان خيرا لهم, цара ийман диллинехьара, муьтӀахь хиллехьара элчанна, صلى الله عليه وسلم, царна шайна дика дара-кх, хӀунда аьлча шайн догӀмаш кӀелхьардохур дара цара Ӏазабах, боху Дала. ولكن لعنهم الله وأقوم, нийса а хир дара и, боху Дала. ولكن لعنهم الله بكفرهم, амма АллахӀа неӀалт аьлла царна, уьш керст хилар бахьана долуш, керстаналш дар бахьана долуш, гӀиллакх, оьздангалла цаьргахь ца хилар бахьана долуш, шен къинхетамах гена баьхна ша уьш, боху Дала. Шен къинхетамах гена баьхна ша уьш, церан дегнаш тӀе мухӀар тоьхна ша. فلا يؤمنون إلا قليلا, цхьа кӀеззиг бен боцурш ша ийман дуьллуш бац царах, боху. Цундела таханлерчу дийнахь, цу хенахь а уггар кӀезиг ийман дуьллуш берш уьш бану Исраил бу. Уггар кӀезиг тешаш берш уьш бану Исраил бу, уггар дукха тилабелларш бану Исраил бу. يا أيها الذين آمنوا, يا أيها الذين أوتوا الكتاب, боху Дала кхидӀа. ХӀай шайга жайна доьссина болу нах, хӀай жуьгти! آمنوا بما نزلنا من القرآن. آمنوا, дилла ийман, بما نزلنا, ша доссийнарг, من القرآن, аьлча Къуръанах ша доссийна долу аяташах, Къуръанах теша, боху Дала цаьрга. مصدقا لما معكم, шуьгахь долуш долу Товрат къобалдеш ма ду и, боху. Аьлча وأنزل التوراة والإنجيل ма боху иза Дала. Къуръан доссийна ша, иштта Товрат доссийна ша, Инжил доссийна ша. Цу кепара Къуръано, صحف إبراهيم وموسى боху кхечанхьа. Иштта Къуръано цу кепара къобалдеш ду, ийман дуьллуш ду Товратах а, Инжилах а, Забурах а, صحف إبراهيمах а. Аьлча и массо а жайнашах теша дезаш ду. Тавратах теша деза, Забурах, Инжилах теша дезаш ду. Ца тешарг керсте волуш. Амма и жайнаш таханлерчу дийнахь кхара ду бохуш долу жайнаш дац. ХӀокхаьргахь долуш долу жайнаш бакъ ду ала мегар дац, харц ду ала мегар дац. ХӀунда аьлча кхаьргахь долуш долу и Тавраташ, царна юкъера уьш хийцина ду цара. Цундела вайн таханлерчу дийнахь царна юкъахь бакъдерг, харцдерг муьлхарг ду ца хаьа, хийцинарг, ца хийцинарг муьлхарг ду ца хаьа, дукхахьолахь. Цундела и харц ду, бакъ ду эр дац вай, шаьш долчу Ӏаддуьтур ду вай. Вай тешаш дерг дуьххьара Дала диссийна долу жайнаш ду. Амма таханлерчу дийнахь долуш долу жайнаш, уьш вай харц ца до, бакъ ца до. Царах цхьадерг Дала доссийначарах долуш ду цу юкъахь. Амма дукхахдерг хийцина ду. Цундела и Дала доссийнарг муьлхарг ду вайна ца хуун дела, вай я и харц а дийр дац, хӀунда аьлча вай харц дахь, Дала баккъал доссийна долу цхьа аят бен дацахь, и хила там бу цигахь, тӀаккха вай я Дала доссийна долу аят харц дийр ду бохург хир ду иза. Цундела я бакъ а дийр дац вай, бакъ хӀунда дийр дац хьуна аьлча, цара хийцина долу аят дуй шайгара яздинарг. И харцдерг бакъ ду ала там бу вай. Цундела вай иза, масала, вайн цхьа хӀара Таврат ду аьлла вайна гича, я хӀара Инжил ду аьлла вай гича, вай и харц ца до, вай и бакъ ца до. Со тешаш ву дуьххьара Мусага пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина долу Таврате эр ду ахь, со тешаш ву Ӏийсага, Ӏалайхиссалам, дуьххьара доссийна долу Инжиле эр ду ахь, со тешаш ву иштта Забурах, Дауд пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина долу, со тешаш ву иштта Сухьуфу ИбрахӀими нусхашах тешаш ву эр ду ахь. Амма таханлерчу дийнахь аша гойтуш дерш суна ца хаьа цигахь бакъ хӀун ду, харц хӀун ду, аша хийцина, цундела уьш суна ма гайта эр ду ахь. Харц ма де, бакъ ма де. مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها. Дилла ийман боху Дала. Ша и шу яххьаш хийцале хьалха. Хьалха вай дийцара сурат Бакъара чохь, жуьгтий, уьш цхьана юьртахь бара, амма Дала уьш зуьйш шота дийнахь бен чӀара ца баийтора. Шота дийнахь бен чӀара ца баийтора хи чу. ТӀаккха амма цу шота дийнахь Дала уьш зуьйш чӀара лаца магийна дацара царна. Цара тӀаккха хӀун дора? Уьш и къам шина декъе цу хенахь декъаделлера. Дуьххьалера къам хьарам ду, мегар дац, Дала вай зуьйш ду аьлла, дуьххьалера дакъа сецира чӀара а ца лоцуш, Делах кхера а белла. ШолгӀа дакъа чӀерий лийца хӀоьттира уьш, амма цара муха лийцира, хӀилла дина цара. Шота дийнахь чу шайн тай кхуссу, тайна тӀе ма летийта и чӀерий. Амма кӀиран дийнахь боккху хьал. И чӀара цӀе тӀе тасало я юханехь дӀа ма ца бахалойца, тӀаккха и тахана лаьцна, шота дийнахь лаьцна ма байца и чӀара, кӀиран дийнахь, хьан боккхучу дийнахь лаьцна ма ца хуьлийца, амма уьш шайн дагахь хӀилла деш бу. ТӀаккха кӀиран дийнахь хьаоьцу цара. Цу кепара Дала хьарам динарг лардеш санна хӀума до. КхоалгӀанаш таппаьлла Ӏатийна, я и цара деш долу и хьарам хӀума и хӀилла ма де ца аьлла цара, я и хӀума ма де бохучарна тӀе а ца тевжина уьш. Цу кепара уьш кхаа декъе бекъабелира, кхаа декъе декъаделира и къам. Цхьа а шеко йоцуша, и хӀума цаьрга ма де аьлларш уьш декъала хилла, амма и чӀерий леццарш уьш цхьа кӀира ма даьллина, уьш хьакхий, маймалий куьцехь дӀахӀиттина уьш, церан яххьаш. Ӏуьйранна арабевлча шайн яххьаш гина царна хьакхий, маймалий. Юханехь а нахана арабовла ца баьхьаш, хӀунда аьлча шаьш ирча болу дела. Чохь Ӏийна уьш. Юха нахана гина уьш. Эцу шайн суьртехь юханехь бала а белла и нах. Уьш хӀунда белла хьуна аьлча, уьш белла Дала чӀара ма лаца аьлла долу дийнахь чӀерий лийцира цара. Чу тай тосуш ас ма-аллара, тахана шоьта де ду, чӀара лаца мегаш долу де дац. Амма цара чу тай тосу, чӀерий хьа а дохуй, цигахь тӀе тисло, амма кхана кӀиран дийнахь хьаладоху цара. Шайн дагахь хӀилла дина, амма Далла хууш ма дайци цара деш долу хӀилла. «إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا», ма боху иза Дала, баккъалла цара хӀилла до, ша хӀилла до боху. Цара хӀилла дина, шоьта дийнахь чу тай тосуш, кӀиран дийнахь чӀара хьала а боккхуш. ТӀаккха Дала царна а дина хӀилла. Аьлча уьш, и Ӏеса хилла болу нах, уьш хьакхий, маймалий куьце дӀахӀиттина. Юханехь бала а белла уьш. Церан цхьаллиг цхьа тӀаьхье ца хилла, эцу и ирча юьхь-сипаташ хилийтина, хьакхий суьртахь, маймалий суьртахь уьш Дала хӀаллакбина. Дала кхузахь муха боху тӀаккха? من قبل أن نطمس وجوها. Дилла ийман. Ша хьалха и до дӀабаханарш хаа ма хаьа шуна. Хьакхий, маймалий суьртехь ша уьш хилийтина ю иштта хӀаллакбина. Шаьш ша иштта уьш санна хӀаллакбарна ца кхоьру шу, боху Дала. Царна хилларг шайна хиларна ца кхоьру шу. Царна ша динарг шайна дарна ца кхоьру шу. Масала, Дала Къуръан чохь дуккха къаьмнаш ма дуьйцуьйту ша хӀаллакдина. Нухь-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, къам, ХӀуд-пайхамаре къам, Ӏалайхиссалам, Салихь-пайхамаре къам, Ӏалайхиссалам, Лут-пайхамаре къам, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, къам. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق. Ма боху иза Дала, вай дийцина иза хьалха. Амма Ӏад, цуьнан къам а бакъо йоцуша, хьакъ доцуша, куралла йира цара. Дала цундела уьш ша хӀаллакбира боху, мох баийтина. Лут-пайхамаре къам Дала иштта, Ӏалайхиссалам, Жабраил-малик даийтина, тӀам тоьхна, и латта бертал тоьхна, и гӀала хӀаллакйина Дала. Ӏеса хилла дела. Оцу кепара ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, къам Дала чуьркаш яийтина хӀаллакдина. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь иштта ФирӀавна хин буха вайтина шен эскарций хӀаллакбина. Дала уьш ша Къуръан чохь маьӀ-маьӀнехь дукха дуьйцу, цхьана меттехь дийцина ца Ӏаш. Ша дерриге Дала хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, кхерийта, нагахь санна шу Ӏеса хилахь, ша иштта шу хӀаллакдийр ду аьлла. Оцу кепара Дала кхузахь боху, шу ца кхоьру, ша хьалха дӀабахана болу нах санна, хӀаллакбарх тера шу хӀаллакдарна ца кхоьру шу? Маймалий юьхь-сипаташ шайн хилийта, хьакхий юьхь-сипаташ шу хилийтарна ца кхоьру шу? Шен ша и хуьлуьйтур ду, шен ницкъ а бу. Шега и ца хадайта цхьа а вац бохург ду иза. من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها فنجعلها كالأعقاف الواحدة. Ша тӀаккха, أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت. Я ша шуна неӀалт хилийта, неӀалт аларна ца кхоьру шу? Асхьабу сабти, ас и ма-аллара, и шоьтан дийнахь хилла болу и нах бу уьш. Царна санна ша неӀалт аларна ца кхоьру шу? Уьш санна хӀаллакбарна ца кхоьру шу? ХӀунда ца дуьллу аша ийман? Хьан новкъарло ю шуна аша ийман дилла, боху Дала. وكان أمر الله مفعولا, ткъа АллахӀан омра дан ма дара хуьлуш, аьлчи АллахӀа хила аьлларг хила ма хуьлу. АллахӀа хила аьлча долу хӀуманна цунна дуьхьало ма яц цхьа а и ца хилийта. Аьлчи шен лаахь ша шу хьаннах тера хуьлуьйтур ду, шен луъучу кепара ша шу хӀаллакдийр ду, шен и омра хӀаллак хила аьлла, ша доуьйтуш долу и сацо цхьа а хир ма вацара, боху Дала. КхидӀа Дала ша геч ца деш долу, цкъа а гечдийр доцуш долу къа дуьйцу. И хӀун къа ду аьлча, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Баккъалла АллахӀа геч ма ца до шеца керстанал дар, боху Дала. Баккъалла АллахӀа геч ма ца до шеца керстанал дар. إن الله لا يغفر. Баккъалла АллахӀа геч ма ца до, أن يشرك به, шеца накъост лацар. АллахӀца накъост лацар хӀун ду? И вай хьалха а дийцина, амма и даиман дуьйцуш хила деза, цкъа а и дийца а, цкъаьллиг цкъа цуьнга ладогӀа а кӀордо ца деза. ХӀунда аьлча ширк и хӀун ду аьлча, стаг даиманна жоьжахати чохь хуьлуьйтуш, цкъаьллиг цкъа цу чуьра ара а вер воцуш долу хӀума ду иза. Цунах я АллахӀан къинхетам хир бац, я элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат хир дац, цуьнан даха цхьаьллиг цхьа дог хир дац эхарт дийнахь, нагахь санна и ширк деш валахь. Цундела иза нийса цхьа къа ду, АллахӀ Дала цкъаьллиг цкъа, цкъа а цкъа гечдийр доцуш, даиман абадалла цкъа а ара а вер воцуш, жоьжахати чохь хир долуш долу къа ду и. Цундела и къа даиман дуьйцуш хила деза, хаахь, ца хаахь, шозза а, цкъа а я дийца а, цкъа а я ладегӀа а кӀорда ца деза. Таханлерчу дийнахь ширк инзаре чӀогӀа дукха ду. Дукха лелаш дуй, къаьмнашна юкъахь, дуьнен чохь, массанхьа, и хӀунда ду аьлча, и дийцар кӀордийна дела, и дийцар сацийна дела, и ца дуьйцу дела хуучара, лечкъадо дела. И цхьа агӀо ю, шозлагӀа и дуьйцуш берш, царна цӀераш кхухкий, уьш бойу, царна тӀаьхьа бовла, царна дуьхьал бовла, хӀунда аьлча ширк иза мостагӀа ву АллахӀ цхьаъ вар. АллахӀан мостагӀа ду и ширк. Уггар доккха тӀагӀут ду и ширк. Ширк ша хӀун ду? ХӀун дича хуьлу ширк? ХӀун дича хуьлу Делаца накъост вар? Ширк иза АллахӀца накъост вар ду. Ткъа амма АллахӀца накъост вар и хӀун ду? И вайн массарна а хууш ду. Иза нагахь санна ахьа АллахӀ воцчунна кхечунна кхайкхахь а, кхойкхийла ахь я пайхамаре, кхойкхийла ахь я эвлаяэ, башхо яц, иза доккха ширк ду. АллахӀ воцчунна кхечуьнга кхайкхар, АллахӀ воцчунна кхечуьнга дехар, АллахӀ воцчунна кхечунна тӀетовжар, АллахӀ воцчунна кхечуьнга дуй баар, АллахӀ воцчунна кхечунна кхеле вахар, АллахӀ воцчунна кхечун хьукам дика хетар, хаза хетар, циге лелар, харжамашка эхар, кхин керла Ӏедал, АллахӀан доцуш долу кхин Ӏедал харжар. Иза даккхий ширкех ширк ду, АллахӀ цӀаьллиг цӀа гечдеш къа дац и. Даккхий керстаналлех керстаналла ду и, АллахӀ цӀа а гечдеш къа дац иза. И даиман дуьйцуш хила дезаш ду, цӀа а кӀордо дезаш дац, хьайна хаахь ца хаахь шозза а. ХӀунда аьлча хьо и хууш валахь, хьайн чохь а хьайн дуьйцуш делахь, хьо кӀелхьарвели. ХӀунда аьлча кхин хьан къинош далахь а, амма ширк деш ваций хьо, хьо маца валахь ялсамане гӀур ву. Я Дала гечдина ялсамане гӀур ву хьо, жоьжахати чу ца воьдуш. Амма уггар халчу даьлча, жоьжахати чу гӀур ву хьайн къиношна, амма мацвелла аравер ву хьо. Хьо мацвелла аравер ву, хан дӀаер ю. ХӀунда аьлча ширк ахь ца дина дела. Ткъа араваьлча хуур бу хьуна цуьнан мах, цуьнан хам. Амма ахь ширк динехь даха дог дац хьан. Таханлерчу дийнахь ша болу керстанаш оцу ширканна и даржош бу. Хьуна цара даьхни а ло, хьо Ӏеха а во, хьо тилла а во, тилла во, хьуна дарж ло, массо а хӀума ло ахь ширк дичхьана, хьо цу ширкан муьтӀахь хилчхьана, хьуна и деза делчхьана. Цундела массо а хьо цхьа хӀума деш валахь, хьо цхьа хӀума дан гӀерташ валахь, хьо цхьа хӀума ван гӀерташ валахь, хьо хьажа веза. ХӀинца и деш долу хӀума, и дан гӀерташ волу хӀума, и ширки чу догӀуш ду я дац? И дича ширк хуьлу ца хуьлу, и дича доккха керстаналла хуьлу ца хуьлу, хьажа везаш ву цу хӀуманна. ХӀан, мегар дара хӀара-м аьлла, и хӀума дан мегар дац. ХӀунда аьлча ахь и дича баккъала доккха ширк хуьлуш далахь, ахь и дича баккъала доккха керстаналла хуьлуш далахь, юха хьо велакх, цуьнах тоба даза. Хьо даиман гуттаренна жоьжахати чохь хир волуш ву, иза ирча хӀума ду. Цундела Дала боху, вайна хьан хоуьйтуш, ши маьӀна доцуш, цхьана маьӀца: «إن الله», хаийла шуна, баккъала АллахӀа, «لا يغفر», геч ма ца до. Ша цкъа а геч ца до, боху Дала, «أن يشرك به», шеца накъост лацар. ТӀаккха боху Дала: «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Амма ширк доцуш долу кхин къа дуй, шена луучунна гечдо ша. Амма цо геч ца дахь хӀун хуьлу? Жоьжахати чу вохуьйтур ву цо и Ӏазабан, цо дина долу къан. Амма маца ваьлла аравер ву. Маца ваьлла аравер ву. ХӀунда аьлча ширк ца дина цо. Дала жоьжахати чохь хуьлуьйтуш верг вай хьалха ма-дийццара, мила ву тӀаккха? Доккха ширк динарг, доккха керстаналла динарг, доккха мунапикъалла динарг, доккха фасикъалла динарг. И нах цкъа а арабевр болуш бац жоьжахати чуьра. Амма вуьйш мацбевлла арабевр бу. Цара мел къинош летийнехь, кхидӀа кхин къинош цара летийнехь, уьш мацбевлла арабевр бу. Цундела уггар чӀогӀа ларвала везаш верг ширк ду. «إن الشرك لظلم عظيم», боху сурат Лукъман чохь. Ширк баккъалла уггар доккха зулам ду шуна боху. Уггар доккха зулам ширк ду. ХӀунда аьлча Дала боху: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Хьан Дала хьоьга элира шега кхайкха. ХӀан-хӀа, цо воьду кхечуьнга кхойкху. Я Мухьаммад олу, я хьенех олу, кхечун цӀе йоккху. Ва Хьажи олу, ва Ӏавду олу. Иза даккхий ширкех ширк ду. И Дала цкъа а гечдеш дац. Амма вай наха и леладо, хӀунда леладо? И дуьйцуш доцу дела. ХӀунда леладо? И керстанаха даржийна дела. ХӀунда леладо Ӏеламнах цу тӀе Ӏад Ӏа? Цара кхидӀа долу хьарам хӀума дуьйцу, зина дуьйцу, цара къаьркъа малар дуьйцу, цара дакъа дика лелар дуьйцу, оьзда хилар дуьйцу, ламаз дуьйцу, марха дуьйцу, закат дуьйцу, даиман мархи бутт ларбеш хуьлу, хьаьж цӀа боьлху, сагӀанаш ло. Амма хьуна карор бац хьуна уьш маьждиг чохь дуьйцуша, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхайкха мегаш ца хилар. Хьуна уьш маьждиг чохь карор бац хьуна дуьйцуш, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга деха мегаш ца хилар. Хьуна уьш маьждиг чохь карор бац хьуна АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга тӀетовжа мегаш ца хилар. И ширк ца дуьйцу, и доцург ша долу хӀума дуьйцу цара. Амма и хӀума лелош волу стага йина йолу кхин Ӏамал цхьаллиг цхьаъ къобал яц. Нагахь санна АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхойкхуш, доьхуш, тӀетевжаш валахьа, я зераташка оьхуш цигахь беркат хуьлу бохуш, иза даккхийчу ширкех ширк ду. Аттал я элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарши кашнаш тӀе а оьхуш цигахь деха мегаш дац, иза ширках ширк ду. И магийна дац, цхьаллиг цхьана асхьабо кашнаш тӀе а оьхуш пайхамаршна деха дац. И мегаш хиллехьара, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масала, и дина хир дара. Массо а пайхамарийн каш цунна хиъна хир дара. Амма велла волу стаг велла ву. Дала элчане муха боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنك ميت وإنهم ميتون». Баккъалла хьо а лийр волуш ву хьуна, уьш а лийр болуш бу хьуна. Велла стаго тӀаккха хьуна хӀун гӀо дийр ду? И дӀа ца олу цу Ӏеламчу наха, дӀа ца дуьйцу и Ӏеламчу наха, дӀа ца кхайкхадо и Ӏеламчу наха. Нах нийса кхетар бац, нах тӀаккха со лорур вац. Нах хьоьх нийса кхетаре са ма тийса, АллахӀ хьоьх нийса кхетчахьана. Амма АллахӀ хьоьх нийса кхетар ву, ахьа АллахӀ бохург дӀа аьлчахьана. Ткъа амма АллахӀа хӀун боху? «وعلى الله فليتوكل المؤمنون», боху. АллахӀана тӀетовжийла ийман диллина болу нах. Цхьаллиг цхьана меттехь хьуна карор ма дац АллахӀ воцчунна кхечунна тӀетовжа магош, я Къуръан чохь, я хьадисехь. Цхьаллиг цхьана меттехь хьуна карор ма дац АллахӀ воцчунна кхечуьнга кхайкха магош, я Къуръан чохь, я хьадисехь. Я АллахӀ воцчунна цхьаллиг цхьана кхечунна хьукум леладан магош карор ма дац хьуна, я Къуръан чохь, я хьадисехь. И доккха ширк ду, муха ле массо а пайхамар виъна ма ву, шаьш дӀакхайкхош, шаьш хьоьхуш, АллахӀ воцчунна кхечуьнга ма кхайкха, ма деха, ма товжа, цуьнан доцург кхин хьукум ма леладе аьлла. И Ӏалашо йолуш баьхкина бу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам. ХӀунда аьлча и ширк долу дела, и ширк дӀадаккха, уггар доккха и къа долу дела, и къа дӀадаккха. И ду и уггар коьртаниг, пайхамаршна Ӏалашо и хилла ю. Амма таханлерчу дийнахь хӀара дика стаг ву олий, дӀа а волий, и дика стаг хила йиш йолуш ву, и Делан гергара стаг хила йиш йолуш ву. Амма и мел чӀогӀа Делан гергара стаг хиларх мегар дац цунна тӀехь хӀусам йина, цигахь зиярт а дина, юха цига деха воьдуш, кхайкха воьдуш, тӀаккха цига хиш охьадохкуш, цуьргаш охьайохкуш, беркат хуьлу бохуш, юха цигара дарбанаш хир бохуш, цига хьаж до бохуш, и мегар долуш дац, и даккхийчу къинойх къа ду, АллахӀ Дала цхьаьллиг цӀа гечдеш къа дац, и мела муххале хуьлуш бац. Амма наха баккъала шайна мела хуьлу моьттучу зиярташка оьху, хьенехи зиярте, доцчун зиярте бохуш. И даккхийчу къинойх къа ду. АллахӀ цхьаьллиг цӀа гечдийр долуш къа дац иза. Доккха ширк ду иза. И дӀа ца олу Ӏеламчу наха, и дӀа ца довзуьйту Ӏеламчу наха. ХӀара аят, кхидолу аят царна хууш ду, амма шаьш и дӀа аьлча, наха шаьш дӀатоттур ду бохуша, дӀа ца дуьйцу цара. АллахӀа бохуш лаьтташехь: «إن الله لا يغفر أن يشرك به». АллахӀа боху, баккъала АллахӀа геч ма ца до шеца накъост лацар. И дӀа ца олу, и нах жоьжахати чу кхуьйсуш Ӏаш бу и нах. Бакъдерг дӀа ца дуьйцуш, дӀа ца довзуьйтуш. «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Амма и доцург кхидолу хӀума ша гечдо боху Дала. Аьлча кхидолу къинош ша шен лаамехь дитина Дала. Амма ширк, Дала иза ша Ӏазаб лур ду аьлла, тӀадам биллина чекхдаьккхина ду. Шен лиъча гечдийр долуш, ца лиъча гечдийр долуш, иштта ца дитина Дала ширк. Ширк боху Дала, ша и цкъа а гечдийр долуш дац шуна, дӀахаийла шуна. Амма кхидӀа долу къинош ша шен лаахь гечдийр ду, ца лаахь гечдийр дац. Ширк ша гечдийр долуш дац боху, и дӀахаийта дезаш ду. И дӀа ца довзуьйту, цундела ду и нахегахь и ширк. ГӀаш зерате вахча мела хуьлу бохуш, ца хуьлу. ГӀаш зерате вахча АллахӀца накъост лацар ду, цхьанна тӀехиъна хьо вахча АллахӀца накъост лацар ду. И ма-дарра дӀаала деза нахана, и дезахь, ца дезахь. ХӀунда аьлча иза Делан дин ду, Делан неӀ бу. И дӀадовзийта деза, и дӀахаийта деза Ӏеламчу наха, лечкъо ца деза иза. ТӀаккха цара Дала цаьргара шозза барт хоттур бу. И жуьгтийн гӀиллакх ду и бакъдерг лечкъадар. «ومن يشرك بالله», боху тӀаккха Дала. Ткъа милла валахь шеца накъост веш верг, ша воцчунна кхечуьнга кхойкхуш верг. Масала, Дала муха боху ГӀафир чохь: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Хьан Дала хьоьга боху, деха шега, ша шуна жоп лур ду. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Ткъа амма милла валахь хьан шега деха куралла еш верг, и ма вагӀара жоьжахати чу гӀур ву. ХӀокхахь муха боху Дала: «ومن يشرك بالله». Ткъа милла валахь шеца накъост веш верг, «فقد افترى إثما عظيما». Цо доккха къа латий, цо йоккха цӀе а кхоьллий АллахӀана тӀе. АллахӀа шена тӀе йоккха цӀе а кхоьллий, доккха къа а латий боху цо. Цкъа а ша гечдийр доцуш долу къа латий боху цо. АллахӀана тӀе цӀе кхоллар ду иза. АллахӀана тӀе цӀе кхоллар ду АллахӀ воцчу кхечуьнга кхайкхар. Вай Ӏалма диццара диъ хӀума ду. إن الله واحد في ذاته، إن الله واحد في أوامره، إن الله واحد في حقه، إن الله واحد في أسمائه وصفاته. АллахӀ цхьаъ ву ша хиларехь, ша бен кхин Дела воцуш, шех тера. АллахӀ цхьаъ ву шен омрашка, аьлча, ша цхьа хӀума дечу хенахь цо ву олу, цуьнца кхин цхьа а вац. ХӀума кхуллуш, хӀума юьйш, хӀума кхиош, хӀуъу деш. إن الله واحد في حقه. АллахӀ цхьаъ ву шен хьокъехь, аьлча, цо кхоьллина ду ша долу хӀума, цо хӀун гойту? Шега бен деха йиш яц хьан боху, шега бен кхайкха йиш яц хьан боху, шена бен тӀетовжа йиш яц хьан боху, шен бен хьукам, шен шарӀ бен лело йиш яц хьан боху. Иза хьан бохуш ду Дала? Ша цхьаъ ву шен хьокъехь боху, амма хьо кхечуьнга кхойкхуш хилча, ахь шен хьакъ кхечуьнца доькъуш ду боху Дала. Ша и хьуна гечдийр дац. Амма хьо кхечун хьукам лелош валахь, хьо шен хьакъ кхечуьнца доькъуш ву, ша хьуна и гечдийр дац. Хьо нагахь санна ша воцуш кхечунна тӀетевжаш валахь, хьо шен хьакъ кхечуьнца доькъуш ву, ша хьуна и гечдийр дац боху Дала. Цундела и хӀумаш чӀогӀа ду, уьш мел чӀогӀа ду хьуна аьлча, юха а тӀаккха а олу вай. Дала цкъа а геч ца деш чӀогӀа ду иза. Иза баккъала а ирча онда хӀума ду, хьуна Дала цкъа а гечдийр дац, хьо гуттаренна жоьжахати чохь хир ву боху, иза ирча хӀума ду. Амма цу хӀуманах нах ца кхета, ахь и ма-дарра дӀадийча хьуна тӀе цӀе кхуллу, амма хьо шек дӀа ма вала. ЦӀе даиман кхоьллина кхуллур ю. Хьо мел дика хилча а кхуллур ю. Хьуна ала хӀума карор ду хьуна. Хьайн бакъдерг дӀа а олуш дӀа Ӏе, жӀаьла шен декар ду хьуна, хьан говр дӀа а олу ю. كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا الرجل يموت كافرا. Муьлхха къа Дала иза ша гечдийр ду боху шен лаахь, керсте волуш велла воцург. Ширк иза керстанал ду, керстанал и ширк ду. إن الله يقول, АллахӀа олу боху элчано, صلى الله عليه وسلم: يا عبدي, хӀай шен лай, ما عبدتني ورجوتني فإني غافر لك على ما كان فيك. ХӀай шен лай, ахь шена Ӏибадат мел до, ахь шега са мел туьйсу, ша хьуна гечдеш ву хьуна. إنك إن لقيتني بقراب الأرض خطيئة ما لم تشرك بي لقيتك بقرابها مغفرة. Нагахь санна хьо вагӀахь шена латта мел ду, къинош дохьуш, амма хьо ша волчу хьакхаьчча, инзаре дуккха къинош долуша, амма шеца накъост веш волуш хьо схьавиъний ша волчу, ша хьуна гечдеш карор ма ву хьуна боху Дала. Ша хьуна гечдеш карор ма ву, нагахь санна ахь шеца накъост ца веш хьо ша волчу хьавагӀахь. Хьо ша волчу схьавеанчу хенахь ахь шеца вина накъост ваций? Ша воцчунна кхечуьнга доьхуш ца хилла хьо, кхойкхуш ца хилла хьо, тӀетовжуш ца хилла хьо, шен доцург кхин хьукам леладеш ца хилла хьо, шен доцург кхин хьукам я хоржуш ца хилла хьо. Ша волчу хьавеа хьо, кхин къинош долуш. Ша хьуна къинхетаме карор ма ву боху Дала. Ша хьуна гечдийр ма ду. Шена бала ма бац хьан мел къинош ду. من مات لا يشرك بالله شيئا وجبت له الجنة. Кхечанхьа боху элчано, صلى الله عليه وسلم, сахьихь хьадисехь: милла валахь велларг, кхелхинарг, АллахӀца накъост веш воцуш, цунна ялсамани ваджиб ма ю боху элчано, صلى الله عليه وسلم. ومن مات يشرك بالله شيئا وجبت له النار. Ткъа амма милла валахь АллахӀца цхьана хӀуманна тӀехь накъост лоцуш, цунна жоьжахати ваджиб ма ю боху Дала, элчано, صلى الله عليه وسلم. Цундела и шиъ а доккха ши хӀума ду. Ширк иза ма-аллара, мел дийцча а кӀордо ца деза. И дийца дицдалар, и дийца кӀордар, ладегӀа кӀордаларо нах бохуьйтуш бу жоьжахати чу. Иза инзаре доккха хӀума ду, ахь и ца дахь, и ширк, хьо маца ванахь ялсамане воьдуш, амма ахь и ширк дой, хьо цӀеллиг цӀа жоьжахати чуьра ара вер воцуш хӀума ду иза. И хьайна хаахь а, ца хаахь а, даим дуьйцуш хила дезаш ду, вай хьалха ма-дийццара элчано, صلى الله عليه وسلم, муха аьлла: ширк кӀорура Ӏаьржачу буьйсанна, Ӏаьржачу тӀурган тӀехь догӀуш долу Ӏаьржа зингат санна къайлаха тӀедогӀу. Нана цхьа йоккха хӀума хилла ца догӀу, къайлаха муьлш тӀедогӀу иза. Цуьнах ларло. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.